Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa subhanaka la fahma lana illa ma fahamtana innaka antal allamul ghuyub. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilalenna iye wenni mabbarakkaewe. Alhamdulillah wa syukrillah, nasaba engka muannengngi melaksanakan kewajiban kita sebagai hamba yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu pasilennerengngi sempajang berejama mangaribitta, dilanjutkan dengan pengajian yang selanjutnya nanti kita melaksanakan salat Isya secara berjamaah pula. Mamuare pada narimmanengngi apala Puang Allah Ta'ala, barekkuammengngi insyaallah narilolongeng decenna lino ahera. Sining to malebbiki engka maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala, sukkuru laddeki. Magi saba'na wakkeda sukkuru laddeki, Bapak, Ibu, egana tau mate, Pak. Mega toga kurape, Pak? Hah? Tau mate? Hah? Mega toga? Egana tau mate, Pak. Magi wakkeda sukkuruki, alamua deceng taniapi de' nakenna. Alamua deceng taniapa giliratta. Na egana tau mate. Na de'ni risseng makkeda niga natuju matu ero, niga si mate berikutnya, mudah-mudahan sininna engkae ko malampe manemmo pasuge'na, insyaallah. Amin. Egana to malasa, Pak. Sampai biasa rumah sakit, de' nalai rumah sakit. Sukkuruki, tania topa idi tama rumah sakit. Magai. Narekko tamai rumah sakit tauwe, Pak, mega ongkoso'na. Tamai rumah sakit tauwe, de'na gaga jama-jamanna jaji. Tamai rumah sakit tauwe, masarani, mapeddi toni. Masara toni keluargana. Mudah-mudahan idi engkae kome, insyaallah senantiasa napajjapaki Puang Allah Ta'ala. Amin. Metetta napakatama ku masjid si memang. Selanjutnya, elo karampengengngi makkeda mage to pala sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala napoji laddeki. Na idi tuoki ri lebo'na tanaewe, duang rupami sappa. Nomoro siddi, elo manengngi manyameng-nyameng tuo ri lino. Begitu? Itu program jangka pendek. Elo manengngi tuo manyameng-nyameng ri lino. Iyaro nomoro siddi, penyebabnya anyameng-nyamengengnge yang penting deceng, tidak ada persoalan. Elo'na na bertani, elo'na na mappaggalung, elo'na paddare, elo'na mabbalu, elo'na mancaji pegawai, yang jelasnya eloki manyameng-nyameng tuo ku lino. Yang kedua, elo kotoki matu tama suruga. Elo maneng moki tama suruga, Pak? Hah? Elo maneng moki tama suruga? Ah, iyaro de' nate berarti de'pa naelo. Apa makkutanaka, iyaro ku engka majelis mappakkue, Pak, engka tu malaeka pole. Iyaro malaeka e matu elo lisu melapor ku Puang Allah Ta'ala. Makkeda engka majelis taklim yang dilakukan di Masjid Raya Rappang. Makkutana Puang Allah Ta'ala, aga terjadi kuro? Makkeda malaeka e naseng, makkutana pacceramae. Aga pakkutanana? Natanai jamaah e. Makkeda elo maneng mukko ga tama suruga. Jaji, 20 mi pa naseng mappebali. Jaji ero 24 yoki manenni, mau masuk surga, mau masuk surga, mau masuk surga, mau masuk surga. Iyaro de' nateo na, belum, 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 belum. Jadi minta maaf ka, ero de' nateo na, belum. Apa de' ni tanda lo mabbelle-belle malaeka e? Jaji ero de' nateo na, de'pa tini yoki, kada elo ni tama suruga. Belum, belum, belum. Mudah-mudahan engka mopi malaeka e, de'pa nalisu. Mudah-mudahan engka mopi malaeka e koe, de'pa nalisu melapor. Coba-coba gere ulangi pakkutanaku. Bapak Ibu, elo maneng moki ga tama suruga? Nappai maroa. Iyana tu watanna idi tauwe, ijuluanni deceng na makkutu mopi malai. Sini tu malebbi keagamanan dan maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi tuomi ri lino, tapi taniaki penduduk lino. Upakkoling pemeng. Tuwoki ri lino, taniaki penduduk lino. Narekko eloki mita yasengnge penduduk lino, manu'e. Penduduk lino itu. Bembe'e, sapie, taneng-tanengnge, penduduk lino maneng itu. Magi na penduduk lino, yakku matei, habis persoalan. Nasaba ku mettomi lino. Cappu'ni persoalan nakku matei. Gangkanna ku mate manu'ta de' tu nengka makkedaki, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mate cappu persoalan. Tapi idi tauwe ku mateki, pede malampei persoalangnge. Iyanatu saba'na nakku engka to mate, mate yanu, aga tapau? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole ri Puang Allah Ta'ala, lisu matoi, berarti lisu matoi. Yasengnge lisu matoi, engka nangujui. Tidak sampai di situ. Makanya saya tadi di Tator itu menyampaikan makkeda, saya tidak sepakat narekko engka tau makkeda, naantara'ni to matena lokko kuburu'e, nappa makkeda diantar ke tempat peristirahatannya yang terakhir. De' welo iya. Eloki di, Pak, tempat peristirahatan terakhir kuburan. Yakku ya tempat peristirahatan terakhir surga. Tega di tapoji, kuburu'e atau sikoro surga? Ah, tega tapoji tempat istirahat terakhir, Pak? Eloki istirahat terakhir koro kuburu'e? Ah? Bukan tempat peristirahatan terakhir itu. Maunya kita tempat peristirahatan terakhir, surga. Betul tidak? Ah? Kasih rode namante. Betul tidak? Kita jadikan surga sebagai tempat peristirahatan terakhir kita, insya Allah. Karena kenapa? Di sana khalidina fiha, kekal. Jangan di kuburan. Na onro napojitta Puang Allah Ta'ala, denre powangi makkeda napojiki Puang Allah Ta'ala. Onro napojitta Puang Allah Ta'ala, naolliki tama suruga pemeng. Iyaro duae programta, eloki manyameng-nyameng ku lino, engka napassadiangi lalenna. Engka goncinna napassadiangi. Eloki tama suruga, engka to goncinna napassadiangi. Maka tasedding nyamenna Puang Allah, pappojinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Sempajangnge goncinna sininna decengnge. Decenna paggalungnge, decenna aga senna petanie, decenna paddarre'e, decenna pabbalu'e, decenna pegawewe, decenna pabbalu, decenna pokokna sininna penna decengnge. Goncinna sempajang. Yang kedua, makkeda to Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Sempajangnge goncinna suruga. Jaji eloki tama suruga, sempajang goncinna. Jaji deceng lino, deceng ahera, siddimi goncing napassadiangi Puang Allah Ta'ala. Sempajang bawang. Pertanyaan. Nasaba engka manenni itu massempajangnge, eloka makkutana, kira-kira ero sempajatta weddinni mancaji goncing? Hah? Ulangi. Kira-kira ero sempajatta weddinni mancaji goncing? Alhamdulillah. Mari kita lihat. Irita yolo. Makkedai Nabitta, "Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Puang Allah Ta'ala mapaccing, de' siseng-siseng natarimai tau de'e namapaccing. Baik di dalam beribadah, berzikir maupun berdoa. Upakkolingi memang. Makkedai Nabitta, Puang Allah Ta'ala Puang mapaccing, de' siseng-siseng natarimai tau de'e namapaccing. Laoki massempajang denre tu, Pak, mapaccing maneng muki? Ah? Tabe. Sebenarna eloka no ya salekue. Bisa saya turun dari sini? De' mana magaga di. Lo yolo, Pak. Ukur mani bawaku tu. Naseng Nabitta, de' natarimai Puang Allah Ta'ala ku mapaccingi, mangakuki mapaccing. Na narekko eloki beribadah mapaccingi, taseng aleta tellung rupa, paling cedde. Nomoro siddi, mappammula pole monrika, mapaccingi onrota massempajang. Nomoro dua, mapaccing pakeatta tapakewe massempajang. Nomoro tellu, mapaccing watakkaleta. Alhamdulillah, mapaccinni sujadatta, mapaccinni onrota, esso-esso ijamin kebersihanna ya. Kemudian, insya Allah pakeatta mapaccing maneng, yakin sudah dicuci dengan bersih semua, mapaccing. Pertanyaan, watakkaleta mapaccing toga? Mapaccing toga? Taroni rita. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau icalla ri laleng kuburu tania gara-gara sempajang, gara-gara cappa temena. Makanja sempajanna, makanja sempajang sunna'na, mala makanja puasana, tapi makkeda Nabitta icallaki laleng kuburu gara-gara cappa temena, de'na madeceng. Elo mopi tetti pajani. Passempajang ro. Warengngi contoh. Ampa ku elo'no ko denre. Narekko kue tujunna engka keran wae. Kuro cappa'na kerangnge, usambungi sellang 2 metere. Yakku uputara'i kerangnge, lari waewe. Betul tidak? Betul? Lari waewe. Yakku ututu'i kerangnge, lari mopaga waewe? Pajani lari waewe. Tapi, namu de ubukkai kerangnge, narekko upakede-kede sellangnge, tettiga? Ha? Yakku pakede-kede sellangnge tettiga? Tettiga? Poleki bolata onna, narekko mabissaki, cappa'na bawang tabissai nappaki lokkoe, de'ga nakedo lettu kue? Ha? Kedo to de? Kedo to de, Mak? Yakku de, akku kedoi, tajami de'gaga tetti. Na cappa'na mi tabissai. Coba gere, tapikkiriki. Cappa'na mi tabissai, de'na cedde tau, Pak. Yakku pura mabbissa na cappa'na mi bawang nabissai mappakkuro. Tania carita salai, Pak, ya. Salai ku de'ni carita. Jaji, orowane makkunrai narekko puraki teme, paling tidak massemme-semmeki ole wekka tellu. Aja napa langsung ibissai. Engka ga sellanna, Pak? Engka sellanna? Ada jaraknya itu. Jaji, massemme-semmengi ole wekka tellu. Aja mana maloppo ladde, apa makkeda matu teme siro? Pura iro, Pak, belum selesai. Untuk laki-laki diurut, Pak. Tiga kali. Diurut tiga kali. Selesai satu kali cuci, selesai satu kali cuci, selesai satu kali cuci. Mawatang ga ero? Mawatang ga? De'na mawatang, Pak, to? Tiga kali. Narekko purani taurut tiga kali, tacuci, insya Allah, yakini bersih. Eloka makkutana, niga manguru anakku e? Ada? Ada? Engka? Manguru. Itu diurut, Pak. Untuk jaminan kebersihan. Jaji mappamula matu ku temeki urut. Pak, yakku puraki upodang, engka rahasiana tu, Pak, na? Engka rahasiana. Narekko agagae, yakku yuruti sibawa de yurut, tega mapaccing? Tega mapaccing menurut idi? Diurut atau tidak diurut, mana lebih bersih? Ah? Mana lebih bersih, Pak? Diurut. Iya tu agagae, Pak, ku mapaccingi, agi-agi mettai pake. Agi-agi na mapaccing mettai pake. Motoro mapaccing mettai pake. Oto mapaccing mettai pake. Bola mapaccing mettai pake. Lipa mapaccing mettai pake. Yakku toli macarepa de'na mettai pake. Mettai pake. Teseni. Jaji de'na masija cau itu agagae, Pak, ku me toli mapaccingi. Jadi toli paccingiwi, itu hikmana supaya mettai tapake. Mage? Weh, nengka to carana. Engka to cara. Sekarang saya tanya, matu eloki muruti tau to de? Mau diurut atau dina? Kenapa mau diurut? Bare mette naseng napake. Tani, upodangi matu ibu e, makkeda ibu, aku pole teme matu tahangi. Diurut apa tidak? Makkeda ibu e, tidak diurut, kembali urut. Dia memang nama panrasa-rasa. Ini sebuah hikmah, Pak. Di balik kebersihan agama kita, suatu kebersihan di balik agama kita punya hikmah tersendiri. Ternyata itu adalah kebutuhan hidup. Maka tasedding lalenna agamata. Parlu, Pak, ya? Aja akka sori monri matu. Loki massempajang. Taitai sempajatta, na de'na wedding tatarima. Nasaba mage, de' tamapaccing. Mesti mapaccingi. Sini to malebbi kagamanan riamaseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuni monroe letaknya. Jadi elokata naiki pemeng. Apakah salat kita selama ini sudah bisa jadi kunci? Ah? Mapaccing ga? Ah, insya Allah sebentar ini paling tidak naddampengengi Puang Allah Ta'ala. Salat berikutnya insya Allah mapaccini. Semoga insya Allah mendapat hikmah yang besar. Amin. Amin. Amin, Pak. Coba kere. Jadi sebentar insya Allah lisuki matu urut. Ya, urut. Ini baru satu. De'paro narekko membuang air besar. Iyanatu riolo, to riolota, to panritata riolo, nabboco-bocoreng mappakkue pae istinjae we. Paletturengngi maraga pentingna iyaro istinjae. Di dalam buang air besar, tellu wedding lennye' namapaccing. Lennye'i tekkena, Lennye'i baunna, lennye'i lengngo'na. Baru bersih. Tapi itu pun bersihnya baru lahiriah. Hakiki belum. De'pa namapaccing secara hakiki. Magapi namapaccing secara hakiki, narekko iyakini makkeda mapaccingni ro gagae, setelah keluar satu ruas, kita berani menjilat. Coba gere, sekarang saya mau tarik relawan. Ayo, ayo Pak, jari manis dulu Pak, jari manis tangan kiri, ayo. Tabe, tabe Pak, melo tulunga jari manis tangan kiri. Jari manis tangan kiri tolong dipegang Pak. Tolong dipegang sekarang. Minta tolong, ta coba gere dijilat sekarang. Lepai gere makkukue. Ta lepai makkukue. Ah, lepai jilat. Lepai makkukue, tangan kiri. Lo kata naiki. Magi ta berani lepai makkukue. Ya, ku puraki mabbissa magi de ta berani. Artinya apa? Magi narekko makkukue beraniki lepai limata. Kenapa sesudah cebok tidak berani? Apa maknanya itu? Berarti kan kita ragu. Ya kan? Saya yakin. Nah, makkeda Nabitta, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsamikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Nabitta pawi pae, upalatturmi. Makkeda magai, Puang Allah Ta'ala de siseng natanga ri tappamu, ri rupamu, ri lopona tubuhmu, waramparammu, pangka'mu, golongan darahmu, de natangai Puang Allah Ta'ala. "Walakin yanzuru ila qulubikum," tapi Puang Allah Ta'ala natangai atimu. Nakuidi sendiri atitta ragu, pekkogi carana natarima Puang Allah Ta'ala. Na idi ragu lagi tarimai. Abbicara hakiki gira cedde. Pekkogi carana nawedding natarima Puang Allah Ta'ala, na idi rale-ale de tatarimai paccingetta. Tapakeni lo massempajang, Allahu Akbar. Kenapa kalau kita cebok, Pak, dua ember, tiga ember? Kenapa kalau kita cebok 10, 20 menit? Ya, ikin kebersihannya, baru kita tinggalkan itu. Tidak ada persoalan. Daripada ibadata tersangkut nanti tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pentingnya usampaikan kita, dampeng metaka nappa lo mai. Magai, insya Allah, eloka mancaji matu. Bare kuammengi betul-betul salat kita nanti jadi kunci. Mabbarakka lilona, salama akhiratna. Itu baru hakikinya. Nakku berani metoni makkeda de'na gaga, tidak, apa nakku berani, dia jilat, Allahu Akbar, tidak ada persoalan. Tidak ada. Karena hati sudah menerima. Sini tu malebbi kengka maneng riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye tanra pappojinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, ri lalenna sempat siaga ni? 19 berapa menit di sini? Hah? Weh, 20 menit. Ya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana denre salah sewanna, pappojinna Puang Allah Ta'ala nasuroki beribadah. Kemudian selanjutnya, utambai cedde, selanjutnya, iyaro sempajatta mangngoloki ri Puang Allah Ta'ala. Tabe, de nacedde tau massempajang ilellukku linona. De, upakkolingi pemeng. De nacedde tau massempajang ilellukku linona. Gangkanna kedo-kedo baca-baca, de gaga sukku. Allahu Akbar. De nasukku. De nasukku kedo-kedona. Bettuanna de'pa namadeceng rape'na ero. De nasukku baca-bacana, mabbaca-baca ilellung. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, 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 subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Engka ga biasa mappakkoro? Engka ga biasa mappakkoro? Tabe taddampengenga, satu pesan saya, kembalilah ke jalan yang benar. Aga yaseng sempajang? Aqwalun wa af'alun, muftatahatun bit takbiri wa muhtatamatun bit taslimi bi syaraitin makhsusin. Yasengnge sempajang, kedo-kedo sukku, baca-baca madeceng. Ipammulai sibawa takbiratul ihram, ipaccapuri sibawa bere selleng. Dengan syarat-syarat yang telah ditentukan. Engka syaratnya, aja nalellungi linota, narekko massempajangi, betul-betul serahkan diri kepada Allah, allupai yolo ero, aja nalellung ero nasaba 24 jang narekki Puang Allah Ta'ala, sijammi tapake massempajang sesso siwenni, 23 jang pake linota, silahkan gunakan itu. Padecengi laloni ya siddiewe. Betul tidak? Allahu Akbar, tacoba-coba gere. Nah, sehingga salat yang diperhitungkan adalah salat yang khusyuk. Betul? Nah, khusyuk kiga ko massempajangi? Aga persyaratannya? Untuk malam ini saya akan sampaikan satu. Insyaallah, monri pisesa. Narekko eloki khusyuk ko massempajangi, salah satu syaratnya adalah hudurul qalbi, ipahaderei atie. Upakkolingi pemeng, narekko massempajangi naeloki khusyuk, hudurul qalbi, ipahaderei hati atie. Atie ipahadere nasaba ero denre, naseng Nabitta, de nattangnga kulainge, sangadinna mattangngami lokko ri atitta. Makanya ipahaderei hatie narekko massempajangi. Saya mulai dari awal. Iyanatu saba'na ku majjenneki, manniaki. Sininna niae paccappurenna lillahi ta'ala. Makkoro? De. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardan lillah. Aga sambungenna ro? Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardan lillahi ta'ala. Untuk Puang Allah Ta'ala. Tapi, de'na cedde tau majjenne, timunnami bacai. De'na lettu kuatinna. Narekko eloki manre, Pak, Ibu, ibissai limae, bare mapaccingi. Paseddingi pole ri tinrota, mattalimommoki, ibissai rupae, bare mapaccingi. Tapi lahirennami limae mapaccing, lahirennami rupae mapaccing. Tapi ku majjenneki, niaki lillahi ta'ala, tania limae melo ipaccingi, sipa'na limae elo toi paccingi. Tania lahirna melo ipaccingi, elo toi paccingi sipa'na limae. Purammai madosa, purammai berbuat sesuatu yang salah, purammai de najujur, purammai aga, ipaccingi timue makkue, tania timue mi bawang lilae ipaccingi, ipaccingi toi sipa'na lilae, sipa'na timue, naitolloang messu, namillo tulungi Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengengi dosana timukku Puang. Aja namu kemudian tajagaiwi, aja namadosa lettu isa, aja namadosa lettu subuh, aja namadosa lettu loro, aja namadosa lettu asara. Kira-kira kegi monro madosa, kuyappa jettaing Puang Allah Ta'ala dengan hati nurani. Puang Allah Ta'ala naite atitta. Oh, millo tulungi atakku ya. Coba gare, ya kumaniaki Pak, tateppue to lettu kuatitta. Ya selama ini, ayo. Tateppue ku timutta atau lettu kuatitta? Magi Nabitta riampe, Nabitta rampe, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Sininna itu sewa-sewae elo ijama, niat pa. Magi na to niat, berarti isambungi iyaro atitta lao ku Puang Allah Ta'ala. Warengi contoh. Narekko koe engka colokang, engka colokang koe, naluru siaga egana lampu, icolokkang iyaro koe. Magi nicolokkang koe, bare berhubungan iyaro, mallua lampue. Magi saba'na idi to manniat lillahi ta'ala, supaya pammasena Puang Allah Ta'ala lari matteru lao ridi, supaya pabberena Puang Allah Ta'ala lari matteru lao ridi, supaya riona Puang Allah Ta'ala lari matteru lao ridi, supaya seluruh rahmatnya Allah lari matteru lao ridi. Karena kenapa? Kita kontak kepada Allah dimanapun kita berada. Ya. Mesani kakiru koe. Hah? Begitu. Pak Usman metta je napakka ko makan bersemangat ladde ka sedih senna. Jadi begitu. Jadi mage supaya kontak ati lao ku Puang Allah Ta'ala, supaya kungkai lari lanna ero lari, lettui kuidi nasaba puria kontak. Itulah fungsi niat. Nah, sini tu malebbi ke kemarin dari maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi narekko mappakuro, narekko tajagani limae, tajagani timue, tajagani matae, tajaga sininna ye, watakkalewe, tajaga pikirangnge, maka disitulah kita bisa mendapatkan inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat menghindarkan kita dari kesalahan, dari perbuatan yang keji. Karena kenapa? Pura manenni paccingi ihubungkan lao ku Puang Allah Ta'ala, tapaccingeng apa, tapaccingeng apa. Jadi ketika kita berwudu, jangan hanya sekedar diucapkan niatnya, tapi tapalettui kuatitta, mamuare natulung Puang Allah Ta'ala, agar sininna dosana anu watakkaleku, insya Allah napaccingi Puang Allah Ta'ala, kemudian dia potensikan kembali Allah dengan segala ridha dan rahmatnya. Sini tu malebbi ke kemanan maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, madecengi jenneta. Pahadere ati. Isuroni lo massempajang, laoni menghadap arah kiblat. Menghadap arah kiblat, lo massempajang. Iya. Pakessingi konsentrasita. Nasaba iyatu narekko to panrita atau mareppe ri Puang Allah Ta'ala, de'pa nassempajang madeceng memeni angolona ku Puang Allah Ta'ala. Aqimis sholata li zikri, naseng Puang Allah Ta'ala. Tettongengi sempajangnge namuingerranga. Iyanatu narekko engka tau biasa maddampe-rampe makkeda, "Iyapa wassempajang, narekko uruntu'i lise'na sempajangnge, de'na nassempajang namate." Upakkolingi pemeng. Narekko engka tau makkeda, "Iyapa wassempajang kuirinti lise'na sempajangnge, de'na nassempajang namate." Nasaba de'gaga kaluku mabbua lise' yolo nappa oli. Oli messang yolo kaluku ku mabbuai. Makana kunapai massempajang tauwe sembarang naingerang. Giling-giling aga ku massempajang, kunapai bunga massempajang? Mabbicara aga, pole ko tegonna iko. Massempajang ro, nasaba oli mopa. Magapi namallise appesangi najama, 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 najama. De'gaga siddi rupa tau wedding palliseki sempajatta banna Puang Allah Ta'ala. Magapi nawedding ero, narekko malewani toli massempajang, toli makessini tasedding aleta, toli makanjani bateta, insya Allah makessini jenne'ta, weddinni nalesirta cedde. Tete kalukue, yakku cedde oli mammessang, namu waena de' to gaga. Maloppo-maloppo engkana cedde waena, waemi, de' paga lise'na. Malopposi, malopposi, engka ise'na, manipi. De' nameta-nameta, gangkanna massantang lise'na. Begitu juga tata cara kita salat. Semakin lama bapak dan ibu melakukan ibadah salat, semakin akan mantap pemberian Allah. Tapi tajagai ro, Nak, mapaccingi nappa lo massempajang. Iya, uru iyolo. Saula iyolo. Nappa loki massempajang, aja tapessangi tatti ame ku tengngana lalengnge nare taseddingi. Ye, nasaba nalawa itu padecengi olo agana le tambai na de' namapaccing ero. Tete kere. Allahu Akbar. Madeceng. Nagi na madeceng. Nasaba madeceng olota, mabaiti paccitta, makessini ata majenne. Na makkeda Nabitta, "La salata liman la wudu'a lah." De' siseng gaga sempajang napunnai to de' nassa jenne'na. Jaji ku de' tapuriati niata. Tapadecengi laloi, Pak. Yakku elo'ki mite iyaro sempajatta mancaji goncing. Sidi tu malebbikeng kemana ri maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Purero padecengi nangolota. Sikessi-kessinna narekko tau le tabaca olo qul a'udzu birabbin nas. Kalau ki massempajang, nasaba mega tu gangguan, gangguan jin, gangguan manusia, gangguan setan, mega gangguan. Makanya berdoaki dulu dengan qul a'udzu birabbin nas. Padecengi tettota. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, sampai habis. Napaki niat sempajang massali. Mage? Illau tulung ku Puang Allah Ta'ala, napebelai gangguanna jingnge sibawa tauwe weddingnge magganggu. Anak-anak gora, apa dan lain-lain sebagainya, engka setan magganggu, kita sudah baca minta kepada Allah. Iyaro, qul a'udzu birabbin nas. Purero, niani sholli, Allahu Akbar. Kenapa Allahu Akbar? Iyaro denre, muftatahatun bit takbiri, sholat dibuka dengan takbir. Itu pernyataan. Pernyataan bahwa kita ini tidak punya makna di sisi Allah. Kerdil, kecil, lemah. Yang besar adalah Allah. Dunia ini kecil, gunung kecil, lautan kecil, galaksi kecil, semuanya kecil. Mabiccu maneng dengan pernyataan Allahu Akbar. Hanya Engkau, ya Allah, yang besar, yang lainnya kecil. Itu pernyataan. Nah, pernyataan ini kan muncul dari dalam hati. Itulah tadi hudurul qalbi, menghadirkan hati. Bukan pernyataan dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, lai tomi rita. Lai tomi ngerang, lai tomi bayangkan maloppo, lai tomi kuasa. Dan karena kita bayangkan dunia ini besar dan pengaruhnya, akhirnya dikejarlah kita oleh dunia di saat kita salat. Karena kenapa? Dalam pernyataan Allahu Akbar tidak ada lain. Pokoknya de' gaga Puang, idi bawang batwa, yang lainnya kecil semua. Tidak ada makna, tidak arti. Ringan dan kecil bagi kamu. Allahu Akbar. Baru tambah dengan pernyataan berikutnya. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukra. Pelan-pelangi, Pak. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi. Ini wajah wajah itu sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Aga lellungi, Pak. Aga lellungi, Pak. Insya Allah, ikan di laut, Pak Usman, akan siap menanti dengan Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima. Wa ma ana minal musyrikin. Inna salati, ta coba-coba gere pakanjaki. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Puang Allah Ta'ala maneng mappunnangi. Tapadecengi gere baca-bacana. Aja mata mabela, Pak. Anakta lagi mabbicara. Aga mupau. Anakta mabbicara, apalagi idi lokko Puang Allah Ta'ala. Itu pernyataan dari seorang hamba yang betul-betul terhadap kepada Tuhannya, dikasih kunci. Bare kuammengngi linota manyameng. Tabe tadampenga. Tasengngame mallellungi waramparang. Tania tu waramparangnge passogi tawe, tania. Tania. Harta itu hanya salah satu alat. Hanya salah satu dari sekian banyak. Tania waramparangnge passogi tauwe. Makkeda Nabitta, "Laisal ghina bi katsratil mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Tania asogireng nasaba allaporo waramparang, tapi yasengnge asogireng asagenangeng ininnawa. Warangi contoh. Paggalungnge, engka paggalung e? Engka paggalung e? Ah? Alhamdulillah, paggalungnge, Pak. Tette 10, tette 11 malupu ni. Betul? Betul? Kulle matanna tette 10, tette 11 malupu ni. Artinya apa? Tanpa vitamin, nafsu makan tetap stabil. Maka tasedding. Engkani benena mantarakengngi. Nanre. Dihidangkan di atas pematang sawah yang bertahtakan lumpur dengan rumput. Pakkanreanna, bale rako. Kaju maddaung-daung. Jogja lepe. Katu pakkanreanna pusa sina jogja na lepe, si pura sina jogja na lepe, si tellumpu. Tellung rupa jogja lepe senna itu. Ya, aga. Juju lepe. Pura sina juju na lepe, si pura sina juju lepe. Cuci tangannya, Pak, air sawah. Habis, aku nyoana, wae galung. Ya, ku dottoro mitai pasti makkedai, mencret besok. Iya tidak? Iya tidak? Air sawah. Sisenna menre manre, dua piring tambah lagi. Wih, nabuka wajunna, Pak. Keringat mengucur deras. Maga nyamenna tama pakkanreanna. Sementara konglomerat. To mega di nama kantor permaga dan sebagainya. Lisu pole kantorna tette 2, tette 3. Menghadapi meja kaca yang steril. Di atas meja kaca itu terhidang lebih dari empat sehat lima sempurna. Pakkanreanna. Lebih dari empat sehat lima sempurna. Loni moloiwi. Natimpu sitimpu, dua timpu, de nacapu sipenne soro'ni. Namu sitetti puse'na messu de to gaga. Coba, coba-coba gere igiling na, ibalei. Olli ero to mega di'na manre ku pitaunna galungnge. Nappa makkutana makkeda, "Pak Tani, cuci tangan mana?" Kada, "Pak Tani, semua air terhampar di sini, cuci tangan semua, Pak." Kira-kira elo muattama? Hah? Elo muattama kira-kira? Mabbissa lima makkonyo kuro wae galungnge? Elo kira-kira tama? De naulle tamae. Maga tasadi, Pak. Igilisi, maga tosi ku paggalungnge. Isuro moloiwi anrena ero. Bapak e ona. Maga tiga si, naserring naseng Pak Usmange. Pokokna de. Napalippu purasi, napalippu, napalippu musi. Cuma sekarang saya mau tanya Bapak Ibu, mau punya harta yang bertumpuk atau mau kenikmatan? Akkunitu monro rahasiana, kenapa di Al-Fatihah kita minta kepada Allah setelah memujinya, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim," lalenna orang yang kamu beri nikmat. Nikmat di kerja, nikmat di sawah, nikmat di rumah, nikmat di makan, nikmat di minum, nikmat di mana. Itu an'amta, aku tu monro rahasiana, insya Allah mau matu yang kusampaikan ya. Maka bagaimana ihdinas siratal mustaqim sehingga bisa ketemu an'amta alaihim, orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adanya ini. Nasaba mabbacaki tu ihdinas siratal mustaqim, minta hidayah kepada Allah 35 kali, Pak, dalam salat wajib sehari semalam. Kenapa? Itu penting untuk semuanya. Insya Allah hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, masalawat ni di masjid Siwalie supaya aja metta, insya Allah. Ya nari yolo, nanti pi disambung aja na yolo apa apa aja kacica mak toli lo mai. Maka da capu ni ro nanti no lisi ro mai. Kebetulan meni lalo ka utelepon Pak Usman, Pak Usman, lalo ka ke anu ta kampota, lo kala Toraja. Kebetulan ada tadi acara di Toraja. Saya, ko mampake tu balik tali seri ni baja, Pak, depa gaga acara mau lihat kakak mete temetto ni sedih dan Katolik kadi. Ternyata lenye nomor roku Pak Usman. Bahwa biasa kan mabbenni aga korbolana. Ya, Sapari dulu saya aktif, Pak, satu minggu satu kali. Di Sapari dulu. Jaji sininna tungkai monri, iya mana meni suru tu lumai. La tama ko mau lisari, tama ko lisari, tama ko lisari. Alena natolingka, ya lenya na. Gara-gara lenya nomor. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jaji ini menjadi penting saya sampaikan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir pada saat sekarang ini. Mari lakukan perubahan, Pak. Insya Allah, aja tallupai manguru te matu kulisu gidi. Ya, aja tallupai masuk te matu kulisu gidi. Mudah-mudahan dapat bersih dan mudah-mudahan bisa dipakai lama. Oke, insya Allah. Hadirin yang berbahagia, makuru kapan narapi Allah sampaikan ibu lalenna wettu mabbarakka ewe, mamuare insya Allah kapan-kapan kita akan bertemu lagi. Saya sambung itu. Bagaimana semuanya bisa berubah menjadi nikmat. Nikmat kita rasakan, nikmat di saat kita melakukan apapun dengan berkah Al-Fatihah. Sekali lagi dengan berkah Al-Fatihah. Supaya bagaimana caranya kita resapi Al-Fatihah sehingga betul-betul ya Puang Allah Ta'ala narengi barakkana, lalu kita menikmati segala apa urusan kita di sini. Walaupun orang mengatakan repot, kita nikmat. Walaupun orang mengatakan tidak senang, kita senang. Walaupun orang mengatakan tidak bagus, kita bagus. Karena kenapa? Engkai pappenamma'na Puang Allah Ta'ala narengi karena berkahnya surah Al-Fatihah. Itulah sehingga dianjurkan tidak ada sembahyang yang sah tanpa qiraatul Fatihah, tanpa membaca Al-Fatihah. Kenapa? Nasaba eloi marengi nikmat Puang Allah Ta'ala mannennungeng di seluruh lini pekerjaan kita, insya Allah. Hadirin yang berbahagia, tabe taddampenga, mudah-mudahan engka napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pertemuatta ilalenna wenniewe, nai kita semua yang hadir di sini, insya Allah melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan seluruh kenikmatan yang diberikan oleh Allah, sehingga apapun pemberian Allah di dunia ini kita menjadikan sebagai nikmat untuk bahagia di dunia. Begitu juga, insya Allah, ibadah kita, insya Allah, mendapat berkah, lalu kita selamat di hari kemudian, insya Allah. Taddampenga maega, kami akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wa da'wah wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napanna tu engka kapang no pole ku mimbarae.